Maanna KNR-ip aallakaatitsivianiit toqqaannartumik aliikkusersuilerpugut. Eqqugassat, eqqorniagassat, aliikkutassiat. Saqqummiisoq peqatigalugu. Ikuma. Ima illit kanittussaavutit. Ei, aap. Aap, tassa taamaattoqarsinnaasarpoq. Ullumi tallimanngornerummat eqquiniaatitsinerput nalorsiinissarpullu aallartippoq. Pulaartoqarpunga taakku imminnut sammerujorumaarput, arlaalli angerlarumaarpoq. Ima nuannaarluni, naluara. Sinaamillit isiginnaartut periarfissaqarputit SMS-erlutit Ikuma 1, Ikuma 2, 1717. SMS-erlutit Messengerikkuunngitsoq, Facebookikkuunngitsoq, Instagramikkuunngitsoq. Kisianni tassa SMS-ikkut peqataasinnaavutit 1717 Ikuma 1, Ikuma 2. Imaassinnaasoq 15.000 kroninik imaluunniit 30.000 kroninik pissarseriataartutit. Nipilersortuut piareersimapput, unnuk manna tusarfigisassaagut, Ikuma aallartippoq, peqataalluarisi. SMS-eruit 1717. Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Iluatsitsilluinnarlutit makitaaguit, tassani toqqagassat marluinnapput A imaluunniit B. Iluaniippullu kisitsisit marluk. Etsi toqqarsimagukku eqquinissat tassani qularnaarpoq. 100%. Tooli toqqarsimagukku taanna nalunaarpoq. Tassa imaakkami avissinnaavasi kisitsisit taakku 30.000-it imaluunniit susaarsinnaavutit 0. Taamaattumik SMS-issaatit 1717-imut Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Takanna. Aap, unnuk manna isersimasukka uanngaanniit ilisaritilaassavakka, tassa Monika Dorph kiisalu Kiistaaraq Danielsen tamassa. Illuatungaaniippullu akeraarsui tassaasut Malik Løvstrøm aammalu Knud Mathiassen. You never walk alone. Monika, ulluinnarni ilinniartitsisuuvutit. Qanga ilinniartitsisut naammassivit? 2003, ukiut 19 massakkut ilinniartitsisut. Taava saniatigut Pitumi meeqqat angerlarsimaffianni vikaariuvunga. Pituutaasarputit taava. Aamma immaqa ilaanni qaqqaliarlunga. Aa. Nunamiittarpunga. Timersorneq aamma ilinnut pingaaruteqarluinnarnikuuvoq. Suli taamaappa? Ja, kisianni seeqqua ajoqusernikuugama massakkut ukua arsarneq håndboldit unitsinnikuuakka. Immaqa utoqqaliarsaarnerup pioneerisimassavaat tamakku. Tamatta taamaaliukkunarpugut. Kiistaaraq, illit aamma ilinniartitsisuuvutit, sumi sulivit illit? Nuussuup Atuarfianiippunga. Ukiut katillugit qassit. Ukiut arfinillit. Pisortatut sulisutut paasivara? Aap, ja. Qanoq ippa? Una ukioq pisortanngorpunga. Aa, suai. Ja, qujan. Illuatungaaniittorsuit tassa Malik Løvstrøm, illit ulluinnarni sulerisarpit? Oqqiaasuuvunga ulluinnarni. Taavalu nipilersortartunga. Kikkunni nipilersortartugut? Noqartut meerartaat. Ja. Siissukkunni. Siissukkunni sorpassuuvoq. Aap. Kunooralaaq Air Greenlandimi suliffeqarput. Kisianni aamma nalunngilarput tamavitta nalunngilluinnarparput erinarsortartuusut taakkunni. Suu. Qanoq weekend kingulleq nipilersorpusi. Qanoq ippa? Nuannissuarsuaq nuannerpoq. Qangarsuarli taamatut nuannisarpugut. Aamma takuakka nuannisartut. Ja, nuannisaqaagut. Qattussipajukkaluaravit? Aa, tassa taakkuinnaat uteqattaarlugit qattunnartarlugu kisianni tamatigut allaajuaannarpoq. Aa. Appikka. Sooruna uani nikorfariasaartut aallartikkat? Ilami assigiusittarsuut. Assigiusittarsuut. Taava ukua aningaasat 500 kroner imaluunniit marluk kikkut angerlaanniarpaat? Tassa uagut ajugaasuugut. Missimi, ajugaassavarpisi? Suu. As. Paasissuarput. Ilissi ajugaassagaluarput. Ja, ja. Ajugaajumarput. Ajunngilaq. Sivigerimmarsimmagu. Taamaakkami nipilersortut piareersimalluinnaqqissaartutut misigisimammata unnuk manna nipima takanna appiseriartigit. Eqqaamallugu unnummut SMS-issagavit 1717-imut. Ikuma 1 halv time siulleq ammassaaq. Ikuma 2-lu halv time kingulleq ammassalluni. SMS-erluarisi tamaavissi. Taamaasilluta ullumikkut, ila unnuk manna nanorsiinissarput siulleq tikinnerparput. Uani nanorsiissutissagut apeqqutit marluk tamassinnut apeqqutigisassagut kulturimut, oqaatsinut, pinngortitamut arlaannullu sammisinnaapput taamaattumillu. Piareersimaqqissaarniaritsi. Siullermik ilissi, Iligiit 1, aperissavassi apeqqutinik marlunnik. Eqquissulit tassani point ataaseq pissarsiarisarassi. Marloraarussilu marlunnik pointinnassaasi aamma ilissi taamatut. Apeqqullu siulleq Iligiit 1-ikkunnut apeqqutissarput aajuna. Ukiut kingulliit qulit missaanni nunatsinni ilaqutariit qanoq kinguliallit amerlanerpaajusimappat? A. Petersen, B. Jeremiassen, C. Jensen imaluunniit D. Olsen. Akisooq. Tassa. Suna eqqartueqqaarusukkussi. Nipitoorsuarmik. Jensen. Arlaannik ikioqqusi. Takkuinnaavusi, marluinnaavusi. D imaluunniit C. Eqqoriaanerinnaassaaq. Ei, C D-liinna. Alla. Alla. Taava takutissaq. Ja. Ullalaarlugu. Yes. Tassa D, eqqoriarparsi imaappoq Olsenikkut amerlanerpaajuneqarpasi. Immaqami eqqortuatik ulaartuutsiu. Tassa Petersenikkut amerlanerulluinnarsimapput. Ajunngilaq, taamaassinnaavoq, kisianni aamma apeqqummi suli periarfissaqarpusi ataatsimik, taanna eqqorissiuk ataasaqariaannaavusi. Apeqqullu taanna imatut isikkoqarpoq. Kissassiinnarsorili. Kalaallit Atuakkiortut Peqatigiiffiat qanga atulerpa? A, 1970. B, 1985. C, 1980. D, 1975. Sunaak apeqqut? Ilinniartitsisuugassi soorlu oqaluttuarisaanik ima immikkut iserfigisimassagaluarta. KAP. Immaqa 80-ikkanniisorivara. 80. 80, 85. 85. Qassernissaagassi? Oqaqattaaqusi. Joo, tassami aperiinnarpoq. Marluk soorlu piilaarikkit, taava marluk periarfissaqartigu. Ila. Ilinniarsiuk. Kakka. Ja. Ja. C imaluunniit B. C. Illit massakkut eqqoriaaniaruk. Eqqoriartigu 10 point. Eqqoriavugut. Ja, ja. C. 10 point. C, eqqoriarparsi. Iluseriarussiuk. Maanna qullarlugu. Aap, 1980 eqqoriarpaat, eqqortualu aana. 1975. D. Ja. Tassa taanna pisoqarsinnaasarpoq. Aja. Kisianni suli periarfissaqaraassi pointerpassuarnik katersisinnaavasi piumassusi. Aap, akerarsuit. Angutit maannaanngitsorsuit marluk. Taakkua aamma periarfissiniarpagut apeqqutinik marlunnik. Apeqqullu siulleq imatut isikkoqarpoq. Kina. Kina Nuup illoqarfiani Kommuneqarfik Sermersuumiluunniit sivisunerpaamik borgmesteriusimava? A. Peter Torp Høegh. B. Bjarne Kreutzmann. C. Nikolaj Rosing. Imaluunniit D. Agnete Davidsen. Assut. Qaatuussaaq immaqa. Assut naluara. Misipap. Ja. I'm too young. D. Agnete Davidsen, eqqoriarparsi nuisipparsilu. Qummuularneruna, ja, ja, siaka. Atagumi immaqa eqqortoq uppernarsaasilaartugutsigu. Tassa. Peter Torp Høegh sivisunerpaamik borgmesteriusimavoq. Aja. Nuuk Kommuniaqarallarmat imaluunniit maanna Kommuneqarfik Sermersuup nalaani. Qanormaa Uummannarmiusoq. Tassa suli pointinnattoqanngilaq, neriuppungalu pointinnattoqarumaarpoq. Pissamaartupilussuugaluarpugut, kisianni tassa taamaassinnaavoq. Atagumi apeqqut aappaa ilissinnoortoq. Apeqqutigeriarutsigu, taannalu imasikkeqarpoq. Taaguut Taqqissuut sunaava? A, taqissorluni Assiaqut. B, taqussanut Pooq. C, Tarrarsuut. D, Qullitoqqamut Qaqilerut. Nalunngiliuk? No, actually, I don't know this. Aja, marluk. Marluk ajortut nalunngilakka. Taava marluk ajunngittariaqassapput. Ikiuisinnaavara. Eqquaanqaa. Okay. Just go for it, Susan. Yeah. Okay. Yes. D, sooq D? Sooq D-lerinnga ullumi aatsaannguaq eqquaanngua D, aamma massakkut D. D. Eqquaanneqalu. Sooq eqquaanneqarput? Tassa Qullitoqqamut Qaqilerut. Atagumi eqqortuata kulaartigu. Yes. Tassa taama ingerlasoqarsinnaavoq. Maannamullu pointit. Iligiit etsikkut ataaseqarpisi? Ataaseqarsimavoq. No, no, ataaseqanngilasi. Taava imaattoq. Ataaseqarpusi ilissi. Torrak. Uku upperiniaqinasi uku marluk. Ajunngilaq. Eqqaamallugu unnuummut SMS-issagavit 1717-imut. Ikuma 1 halv time siulleq ammassaaq. Ikuma 2-lu halv time kingulleq ammassalluni. SMS-erluarisi tamaavissi. Aap, maannamut taava ingerlaqqilerpugut tassani apeqqutissami imaluunniit videomi isiginnaagassanni apeqqummi pilersussami eqqueeriasaassagaluarussi tamassinnoortuuvoq una, pointit marluk pissarsiarisinnaavasi. Taamatut nikittoqangaatsiarsinnaavoq uani. Ilanngutassiaq nalorsiinertalik maanna takusassarput piareerluinnarmat isiginnaarluarniarsi. The answer is 69. Ja, tassa ullumikkut Radio Mannaateq allaanerulaartumik ingerlanivinnga taamatut una ingerlassuugut. Tassa maannakkut pineqartoq. Tassami ukua, uku Scoot ateraasat pinngilagut ila, uku pinit. Kisianni pineqartoq, ja, Scoot taakkua pinii pinngilakka. Ja, una mobilit, imaluunniit telefonerneq Danmarkimut. Akisuallaarnera nalimmassarniarlugu qallunaat ministerit massakkut suliniutissaat. Joo. Taanna pilersoq apeqqusersorneqartoq. Joo. Taanna oqaluuserissavarput ullumikkut. Tassami. Joo. Qallunaat Nunaanni sianeraangatta telefoni akisuupilussuuvoq. Joo. Imaluunniit killormut taanna Qallunaat Nunaanninngaanniit sianerfigitikkaangatta akisoorujussuusarpoq. Taanna. Joo. Nalimmassarneqarnissaa qallunaat sulisitigimallerlugu aallartippaat. Joo. Qanermita Tusassimut. Joo. Kinguneqassava? Joo. Ja, suli sianinngilanga nipiginnaarlaat, sianerfigiumaarpakka erniinnaq. Sianeraaputit. Sianerarpunga? Joo. Angali sianeraaputit. Naa, ingilamma, taava apeqqutissaqartarpoq tusarnaarpammi. Joo. Ja. Uteqqilaarsinnaavit? Tassa uani pineqartoq, danskit ministerit arlaata uperavarterpaa Danmarkiminngaanniit nunatsinni sianernerup akisuallaarnera. Joo. Taamaattumik Tusassip bestyrelsimi illit ilaasortaavit siulittaasuullutilli. Joo. Taanna apeqqut. Joo. Qanoq kinguneqassava Tusassimut? Tassa nalinartiva. Apeqqut angisoorujussuugami takisuukuluunnilu. Taava ila takunerat nalinarsatsikkami. Ja. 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 Taavami Tusass qanoq iliussava? Taava akikilleriasaassagaluarpat. Iluaqutaassava imaluunniit ajoqutaassava? Nordland Tusassimut ajoqutaasoq. Sukkut. Tassami sukkut pinngilakka ukua imaat sieraasat. Sieraasat. Ja. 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 Sieraasat tungaatigut ajornavianngilagut. Ja. Imaat kaffiseqatigiittarpugut. Ja. Ja, imaat tassa sieraasaqartuaannarpoq. Aamma tassuuna sipaarniuteqarnavianngilagut. Taava ajornavianngilaq. Taava sukkut sipaasanngilasi? Ja, sukkut sipaarnavianngilagut. Sukkut sipaateqassavisi? Sieraasat taasarpagut kujataani. Sieraasat? Ja. Seeqqatut isikkoqarmata? Ja. Seeqqat taama qaqortigipput aamma kujataani? Ja. Qaqortumi? Ja. Ja. Sissami. Ja. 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 Sissami taava qanoq iliuuseqassavisi Tusass sissamiilissappat? Tassa ajornavianngilaq. Ja. Ajoqutaanngilaq. Ja. Taamaammat tassa nalikkiartunik ajoqutaasinnaavoq. Ja. Suit? Una, ja. PNC-uteqarpit? Aterpagut, aterpagut. Nå, ajunngilaq. Hallo. Ja, ajunngilaq. Ja. Tassa, Tusass taava, Tusass falitsersinnaava? Tassa nalunaartigaa. Taava akikillinissaa taanna akuerinngilarsi? Tassa oqaatigilluarsinnaanngilara. Kisianni bestyrelsesformandiutillugu soorlu ajornavianngitsoq. Ja. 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 Ajunngilaq. Tusass. Bye. Ja. Tusass. Qanormaa ateqarpit? Egede, Egede Knudsen. Ja. Ja, ajunngilaq. Taamaammat paasisaqarpugut aasiit. Ja. Tulliani oqalikkimaarpugut. Ja. Nalunngilaatigut. Nalunngilaatigut. Ja. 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 Kaniinaarumaarpugut aamma. Aamma kaniinaq. Ja. Ja, kaniinaq taanna pisariumaarparput. Ajunngilaq. Ja. Takussuugut. Tassani tusaqamaarpugut. Bye. Ja, bye. Tassa ullumikkut aamma Radio Uminnaateq tamaani killeqarpoq tullianik. Kataatigal tusaqqikkumaarpugut, ajunngilaq. Aap, takoreerparput Radio Imannaateq. Aap, tassa uani erseqqissaatigeqqilaassavara eqquigussi pointit marluk pissarsiarissavat. Taavalu apeqqut pilersoq imatut nipeqarpoq. Trafo iserami qanoq aperiva? A, PNC-uteqarpit? B, HDMI-uteqarpit? C, XLR-uteqarpit? Imaluunniit D, USB-C-uteqarpit? Nueriataarna. Ja. Something like that. Esbjergimik takutippaat ilaatigut. Qullaannassavarsi. Arlaat. Qaa. Una usilu. Ja. Suu. Yes. Ussinngit. Aa, joo. Mikigaarmuisanngilaq. Ajunngilaq. Piaaqattaarsinnaagatta. Tassalu PNC-uteqarput taanna eqqoriarpaat. Immaqami uppernarsarlugu isiginnaartuugutsigu. Una, ja. PNC-uteqarpit? Aterpagut, aterpagut. Aap, tassa taamaalillusi tamassi maannakkut pointinik marlunnik ilariasaapiloorpusi. Inissisimanersuli silu imatut isikkoqalerpoq. Iligiit etsikkut neriuppunga ajunngitsumik maannakkut inissisimassasut. Tassa marloraarpusi. Iligiit tokkut pingasoqartut. Aa, sumarlu. Aa. Sumarlu. One, two, three. Aa, okay. Aa, ja, mikinerugami. Aap, unnuk mannalu SMS-imik makitaasoq maanna pissarsiarisimalerparput siulleq Ikuma etsimi. Tassaavorlu Sofia Filemonsen Ilulissaninngaanneersoq. Sofia, sianerfigiumaarparput aallakaatitaq naaleriarpat. SMS-eruit 1717. Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Iluatsitsilluinnarlutit makitaaguit tassani toqqagassat marluinnapput A imaluunniit B. Iluaniippullu kisitsisit marluk. Etsi toqqarsimagukku eqquinissat tassani qularnaarpoq. 100 procent. Tooli toqqarsimagukku taanna nalunaarpoq. Tassimaakkami avissinnaavasi kisitsisit taakku 30.000-it imaluunniit susaarsinnaavutit 0. Taamaattumik SMS-issaatit 1717-imut Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Takanna. Aap, taamaalilluta aamma nalorsiinissarput tullinnguuttoq piareersimaffigaarput, tassalu sumiiffilerusummik neriuppunga ilinniartitsisut aammalu nipilersortartut sumiiffilerusutinik arlaannik pikkoriffeqarumaartut, tassalu qulequtaraarput kikkut una erfalasorivaat. Tassa imaappoq naalagaaffiit arlaat erfalasui eqqorniassavasut uani. Nalunngiinnarput qalipaatigissorujorujussuupput. Siullermik erfalasut marluk ilissi eqqoriassavasi. Aamma ilissi taamatut. Kingulliulaassaasili. Siullermilli Iligit etsikkunnut apeqqut siulleq imatut erfalasoq taanna isikkoqarpoq. Uanga qalipaateqanngilaq fjernsynsserie. Kikkut una erfalasoraat? A. Qanoq taasarpaat aamma una? Nigeria. B. Irland. C. India. Imaluunniit D. Iran. Tamarmik tikinnikuunnginnatsigu nalunaarpoq. Ilissi sorliusagaluarpit? Oqarni. Ikiu? Help. Singikkin. D. Nicker. D erserteqattaaramikkit. Taava, wait. Tassa. Uangaana una imaattoq. Misilipparput. Misilipparsi. C. India. Taava immaqa eqqortua taanna imaappoq. Yes! India. Aap, taava aamma erfalasoq tullia takusassarsi. Naalagaaffiit arlaat erfalasuat imatut isikkoqarpoq. Kikkut una erfalasoraat? A. Cuba. B. Israel. C. Dominikanske Republik. D. Puerto Rico. Cuba. Joo, asik. Qanormaa. D, eqqoriaruk. D eqqarteqattaarpoq. Asik, joo, ajunngitsoq taannaana. Pointinnaraanni. What? Ortigiisappugut ilaa. Tassa ilissi. Ei, asoorang. Kistaaq eqqoriarpaa taava. Naamik. Atasimi. Uniorani pisuusa. D. D. Puerto Rico. Taava immaqa eqqortua takulaartigu. Utsigu. Tassa Cuba erfalasorusimavaa taanna. Cuba. Ja. Soormi allappiarpaa. Taamaappoq. Illit to-kkut eqqorigassaat erfalasoq. Naalagaaffiit arlaat erfalasua. Kikkut una erfalasoraat imatut isikkoqarpoq. Kikkut una aappalaartoraat. Kom. A. Mexico. B. Ungarn. C. Panama. D. Italien. Kisianni D-unngilaq. Nappaaqqusaq. Nappaasinnaasut kisianni qaqqusaanngillat. Tiillungu kisianni. Kisianni. Ja. Ujunga. Titigaak. Aalajangippat? Yes. Aalajangippat. A. Mexico. Atagu eqqortua immaqa takuuk. Fucking remember this. Oh, yes. Mexico. Ja, ja. Fucking remember. Ilissi naqinnik. Mexicomiinnikuuisi. Ja. Ilissimi? Uku allattaarmik mikisuaraakkit. Ajornartorsiutigivoq taava. Takusinnaanngilarput snydeqattaarpoq. Kisianni oqartarpoq. Anginerninnga allalaartassuusi, Monika. Aa, tassa. Aamma isiginnaartut isigiarsuupput. Aamma fjernsynet allit imaaliarpaa. Angisuuninngooq. Ja. Yes. Taava erfalasoq tullia eqqoriagassarsi. Kikkut una erfalasorivaat, aajuna nuuvoq. Niaqorners. Ai, ja. A. Ecuador. B. Uruguay. Okay. C. Grækenland. D. Argentina. Nalornerpasinngitsorsuutit sooruna. Tamakkununnga nalusorujussuugaluarpunga kisianni ilisarigakku. Aa, Grækenlandimikkuit? Naa. Aap. C, eqqoriarparsi. Atuagaq eqqortua. Aa, B. B. Tassa Uruguay erfalasoorsimavaa taanna. Your birthday. Tassa taamatut ingerlasoqarsinnaavoq. Pointisilu maannamut katersasi imatut isikkunipput, Iligiit etsikkut pingasoraartut, Iligiit to-kkut sisamarsuarnik ingerlasut. Aamma isumaqatigiikkatta soorlu naligiippajaasallit. Aap. Ila pissanganarnerit. Aa. Eqqortorpartaanni. Aap, kisianni aamma suli massakkut pointinik marlunnik eqquisinnaassaasi. Tassami ilanngutassiaq nalorsiinertalik isiginnaassagatsigu. Tassanilu, ja, oqarnittut maluginiagassaqarpusi apeqqut pilersussaq uani filmeeqqami maluginiarneqartussaassammat. Taannalu takoriartigu. Ullumikkut iluatungissutsinni sammissavarput Amerikkarmiut nunatsinni raadareqarfitik annertusarlugit aallartinniarneqarnerat, pissanganartutut aammalu assigiinngitsutut iluaqutissartalittut isigalugu isikkivimmiit isiginnaarniarlugu iluatungissutsinni samminiarparput. Tassa eqqaasinnaavarput Amerikkarmiut tikeqqaarmata 1941-mi Blue West One pilersippaat, tassa Narsarsuarmi mittarfissuaq. Aappaaguanilu mittarfik inerlugu 1942-mi timmisartoq siulleq mippoq. Aammalu tingilluni soorunalimi. 1943-mi Thule Air Base pilersinneqarpoq. Taamani piorsarneqarluni nunatta sinneranut aammalu silarsuarmut eqqissinissamut assigiinngitsunut iluaqutaalluni maannakkut isikkivittut Amerikkarmiut sakkutooqarfigaat, taamaattumillu suli iluaqutaasut isigisinnaavarput. Aa, eis. Aamma eqqaasinnaavarput 1944-mi Kangaatsiami gummikæde siulleq tikisinneqarsimavoq. Aammalu Qeqertarsuatsiaani assaat siullerpaaq 1945-mi tikisinneqarsimalluni. Ineriartorneq teknologiikkut taamaattuarpoq. Aammalu massakkut iluatungissutsinni takusinnaasagut makkua ulamertorsuit arsarsuartut isikkullit. Tassa tamakku aamma alaatsinaarinermut iluaqutissartaqartutut isigissaavagut. Uku arsaasarsuit Gulf Coolitut isikkoqaraluartut. Taamaavinngillat, tassa imaappoq alaatsinaarinermut atortuupput aammalu raadareqarfittut isigineqarsinnaallutik qummut, avammut, sanimut, sumut tamaanga, taakkulu latiinerasut taaneqartarput. Radaricus, alaatsinaacus, attaveqaaticus. Taamaakkamik suli atorfissaqarluarput alaatsinaarinermut. Iluatungisigut ullumikkut tamaani killeqarpoq. Tulliani takkuteqqikkumaarpugut. Aa, tassami. Takujumaarpugut, takunata, kisianni uteqqikkumaarpugut fjernsynikkut nuilluta. Aap, iluatungisigut tamaani killeqarpoq. Ja, tassa maluginiaqarsimassaasi. Allattuisupilussuusoq maluginiarpara aamma. Immaqami apeqqut pilersussaq taanna apeqqutiginiarparput imatut nipilerlugu nuisikkutsigu. Thule Air Base qanga pilersinneqarpa? A, 1943, 1944, C, 1941, imaluunniit D, 1942. Nutaatikkakku uku. Oh, okay. Uanga nutaatikka. But this is Tassa piareersi. Uanga. 1943. Aqigumi eqqortua filmeeqqami oqaatigisaa takoriartigu. 1943-mi Thule Air Base pilersinneqarpoq. Tassa takusinnaavarput tamassi ajunngitsumik akerpaluttusi, taamaalillusi pointit marlunnik pissarsigusi. Iligiit etsikkut tallimaartut, Iligiit tokkut arfinileqarput, naligiinnersaarsuaqaqqajaavoq. Ja. Taamaammallu pissanganarluinnarpoq unammersuarnerup qanoq inerneqarnissaa. Qanoq misigivisi taama naligiitsigalusi? Suli pissangasaarinianerluta, ila. Piareerlusi kinguaqqavisi? Ja. Aap, ilissimi? Uanga ajorsorum miloriutissavarikku. Taava akorumaarpara. Ja. Aap, ilillu miloriutissavat. Erniinnaq parrutilissavat. Takusinnaavarput Monica pimooruttorujussuulluni unammiuvoq. Tassa uanga pimoorusisarput. Illimmi nuannarinngikkit, ila. Ja, ja. Ajunngilaq. Taamaammat. Aap, tassa maannakkut una nalersiinissaq kingulleq maanna pilersoq. Aalajangiisuulluinnaqqissaartussaavoq unamminerup uuma qanoq inerneqarnissaanut. Tassalumi nipilersuaq killormut, killormoortitaq maanna tikipparput. Siullermik Iligiit etsikkunnut apeqqutissarput tuluttuujuvoq, taanna killormoortoq eqqoriarumaarpaat, aamma kalaallisut eqqoriarumaarpaat. Taavalu uani nipilersoqatigiit imaluunniit erinarsortup aqqa, erinnap aqqa, kiisalu albumip aqqa eqqoriarsinnaasut periarfissaqarpusi pingasunik. Imaassinnaavoq tamassi eqqorussigit pingasunik piunnginnattusi, tamassi eqqorussigit arfinillit, nunaqaaq. Aamma ilissi taamatut, suu, atoriuarpassi. Kina aqqa? Nipilersukkap aqqa. Nå, ja. Atia. Ilissi aamma taama atia. Uiup kisianni nipilersortartuummat. Apeqqutaanngitsoq tusarnaartarsimassaasi. Okay, ja. Jaasutsiuna. Misilissavarput. Aap. Atagu immaqa nipilersukkap siulliup killormoortinneqarnera Monikakkut eqqoriagassaat tusarnaarallartigu. Erinarsortoq. Erinarsortoqarnani. Ii. Appinnissaa. Erinarsortoq utaqqigaluarpisiuk? Ja. Ja. Uanga utaqqigaluarpara. Immaqa. Aatsaalluarsinnaavara imannak erinarsortulilaarluni. Eqqoriassavarput. Eqqoriarsiuk. Ikiulaartoq. Ja. Asik. Tuluttuujuvoq appisimaartoq. Iso. Turutut. Turuttutut. Turuttut nipilersoq. 1980-ikkunneerpasippoq. Ja. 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 Taanna eqqoriarsinnaavara. Taava sinnera soorlu. Kikkut nipilersorpat? Nali, qanormi erinarsortoqanngilagut. Erinarsortua ilanngutinnitsoorsimagami killuisip ajuusaarutigarput. Immaqa soorlu uagutsinnut nalunarnerulaartoq. Naluara. Arlaannimi ilisarnarpa? Aa. Ila. Usisarisama. Aingil. Aa, eqqoriarsinnaavara. 1980-imi album taanna saqqummerpoq immaqa. Naa. Erinarsortoqanngitsoq. Erinarsortoqanngitsoq, musikvideo. Aa. Sunaanersoq filmi. 3 point. Taava imaattoq, arlaat atermilluni taaseriasaarsinnaavisi? Qoriaaginnaavillusi? Periarfissaq. Qanormaanna taanna, Michael. As, no. George Michael. George Michael. Atagumi, allaternaqaaq immaqa eqqortua killormoortuunngitsoq. Tusarnaalaartigu. Toto. Toto. Toto up and down. Ja. Erinarsortoqarpoq. Qaminniarsi. I hear girls in the night. Qaminniarsi. Sunaava immaqa illit nalivassiinni. Tassaapput Tutu Africa, taavalu albumiminngaanniit Tutu 4. Right. Ja. Taama neriuppunga tullia nalunannginnerulaassasoq. Taannalu kalaallisuuvoq. Taavalu killormoortua imatut nipiliussaaq. Kak, ilisarnarpat? Ja. Ilisarnarpoq kiisami. Monikam. Aa. Jensis Trionkani Sikukkut. Taava Aqissiarsuaq. Ja. 19 immaqa 80-ikka aallartinnerani. Ja. Soorlu. Ja. Taava 83, 82. Albumi qanoq ateqarpa? Black Album. Aqissiarsuaq. Ja! Ui! Taamaalilluni pointit pingasunik aallartippiloorpusi. Tassaappullu tusarnaalaartigu eqqortua. Aqissiarsuaq. Ai, ai, ai. Taamaappoq. Jaa, nalunngisaqalaarsimavoq. Taamaalilluta. Iligiitsukkut maanna periarfissilerpagut. Uani pineqartumi. Danskit nipilersugaannik. Eqqoriassagassi siullermik. Soo. Taannalu imatut nipeqarpoq. Aamma taanna erinarsortoq taanna. Håndboldinngilaq arsaq. What? Virkelig bitik. Soorlu ilisarnarpa? Taanna naleraaqallak. Aa, Knacksikut. Ja. Atorpaat De Vilde Kaniner. Ja. Album Blå something. Blå planet. Naa, albumit atia eqqaamanngilara. Okay. Kisianni 5, 4. Asu, tassa Knacksikut atungaat De Vilde Kaniner. Aa. Så. Marloriarputit. Så. Tassalu Den Blå Hund. Atagumi. Siumoortoq taamaat. Siumut. Ava aatsaat. Iltoqartortarpuarma. Tassa taamaalilluni pointit marluk pissarsiaraasi. Aammalu kalaallisuua massakkut killormoortitaq. Eqqoriagassarsi imatut nipeqarpoq. Suna. Suna. Unika, pisoqareerpoq unitsinniaruk. Ajuusaarutigereerparput kukkusoqarsimammat. Kiammerat. Nattukunngilluinnarpoq uanga, liimakkuut. Asiuk. Suna. Uanga. Una. Aatsaat tusarlugu. Ja. Eqqoriarsinnaavusi, periarfissaqarpusi eqqoriarnissamut. Halvtime eqqoriar. Kumma. Oh my God. Uanga. Tre, to, en, go. Arsaq. Ilisarinngitsuuissarpa? Blanki. Kalaallit kikkut taamatut syntiusissuarmik aallartikkami synthesizerilumi. Puku. Naa, naluara. Sorpiaq puku. Taava imaattoq eqqoriaasinnaanngivissorpisi? Eqqoriaannavillusi? Masna arlaat torrallakkissi. Naluara. Blank. Blank. Atugumi. Ajunngitsortaa tusarnaalaartigu. What the fuck is that? No. What the? Aa, synthesizer. Synthpalaarpoq. Synthpalaarpoq. Tassaapput nipilersoqatigiit Inua. Aneeqatigiinneq saqqummersarlu NNB 86. Ja. Tassa taamaalilluni unnuk manna unamminersi imatut ilusinippoq. Iligiit etsikkut arfineq-pingasoraartut. Iligiit tookkullu arfineq-pingasoraartut. Tassa imaappoq naligiippusi. Taava uunga avalaarpakka pakassinga. Ila paqqutilerpoq. Ila apeqquteqarpunga, apeqquteqarpunga siulliup akisup pointit pissavaa. Nappaallu. Eqqortumik akisup. Taava siulliunniutissuugut. Ajugaallusi. Tassa siulliunniussaasi nappaasoq siulleq. Apeqqutigalu imaalerpoq. Apeqqutissara. Nuuk qanga tunngavilerneqarpa? A 1843, B 1728, C 1998, D 1912. Ilissi? B. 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 Ilissimi eqqoriarsinnaavisiuk? Oqarput siulleq. Tassami. Siulliuvoorpusi. Tassa eqqorpoq. Yes. Taamaalilluni naligiinnerujorujussuaq taamatut unnuk manna. Paaqisa. Unammisut naligiinnermikkut pissarsiarisaat apeqquteqaqqinnitsigut aajukualu. Pissannguasi. Yes. 500 kroner piissutissanik imaqarpoq. Aammalu qujanaq maanga piffissaqarlusi pulaarusukkisinnaasimagassi Monika Dorph kiisalu Kistaaq Danielsen, illuatungaaniittullu Malik Løvstrøm kiisalu Knud Mathiassen. Qujanarsuaq unnummut. Taava aamma ilissi unnuk manna eqquisi tassami ajugaasuugassi ajunngitsuliornermi KNR-ip tunissuteqarnissaanut periarfissippassi 12 kroniminngaanniit SMS-ertut 2 kronit taava ajunngitsuliornermut tunniussisarput. Ilissi sumut tunniukkusuppisi? Tassa isumaqatigiippugut Neriuffimmik tutsikkusupput. Neriuffimmik taakku ingerlatikkumaarpagut. Qujappagullu. Yes. Qujanarlu peqataajumagassi. Uagamma qujanaq. Nipilersortugut, Qujanarlu ajugaagatta. Ja. Pekan kaffisoqatigiikkatta qapput nammineq. SMS-eruit 1717. Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Iluatsitsilluinnarlutit makitaaguit, tassani toqqagassat marluinnapput A imaluunniit B. Iluaniippullu kisitsisit marluk. Etsi toqqarsimagukku eqquinissat tassani qularnaarpoq. 100 procent. Tooli toqqarsimagukku taanna nalunaarpoq. Tassimaakkami avissinnaavasi kisitsisit taakku 30.000-it imaluunniit susaarsinnaavutit 0. Taamaattumik SMS-issaatit 1717-imut Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Takanna. Aap, unnuk manna pissanganarluinnartumik maani killippugut, tassalu oqarasuaatikkut piareersimatipparput unnummut eqquusoq siulleq SMS 2-mi tassaasorlu. Mina Hansen, tusarnaarpinga? Aappilat qaniippa? Hallo. Hallo. Mina, ajunngilatit? Ja. Aappilattoq oqaluttuarilaarsinnaavit sorpiamiinnersoq? Hallo. Ja, hallo, tusaavinga? Ja, torrak. Nå, ajunngilaq. Miina, apeqqutissakka aajuku. Tassa imaappoq. Ajunngilaq. Utaqqilaanngualaat. Taava SMS 2-mi aamma eqquisoq. Ila 1-imi utoqqatserpunga. Sofia Filemonsen, Ilulissaninngaanneersoq. Sofia, naalaarpinga? Aap. Aap. Tamassa. Qujanaq. Siulleq eqquisoq. Sofia Filemonsen apereqqaassavakkit, sorleq uani qinerusuppiuk A-B-luunniit? A. A. Pissanganarluinnarpoq. Tassalu kisitsit una makippat. To. Tassa imaappoq, eqqueqativit, makitaaqativit, kisitsit suna makinnera apeqqutaalluni massakkut pissanganartumut inissipputit, imaassinnaavoq avikkissi, imaassinnaavorli. Tiu. Aap. Aap. Taavalu taanna Aappilattormioq immaqa Miina Hansen piareersimavoq, aamma makitseriassalluni. Sorleq makissaviuk A-B-luunniit? Aappilattuminngaanniit aamma A. A. Tassa A. Aappilattuminngaanniit aamma A. Aap, Aappilattuminngaanneeravit A. Tassalu taamaalillutit 30.000 kroninik pissarsivutit. Pilluangaarit. Aap, tassa ilinnarpaa allaternaqaaq. Aammalu peqataasimasut tamarmik tamaasa qutsavigaagut SMS-ersimasut. Unnuk mannalu Ikuma kingulliup tullerigallagaa, ukioq manna tamaanga killeqarpoq. Tulliani tallimanngorpat takkuteqqissaagut. Nipilersortuut piareersimammata appiseriarutsigit naggataartillugit Ikumalu tamaanga killeqarpoq. Your sex is on fire.